he querido hacer este unboxing en concreto porque me parece espectacular, ¿vale? Como sabéis, tengo una InMotion V11 y tengo su cargador original, ¿ok? El tema pasa porque para las salidas largas necesito un cargador de 5 amperios. Ese cargador de 5 amperios hace mucho ruido por los ventiladores y demás, que los dos ventiladores que lleva dentro. Entonces decidí cambiarlos. Compré uno de estos chinos extraordinarios. De extraordinario no tiene nada. Hace tanto ruido como el que ya me pone el chino en el cargador de 5 amperios. Y hablando con mi amigo Uri, me recomendó unos Noctua. Y la verdad es que decía, hombre, pues si una pareja de ventiladores me cuestan 2 euros o 3 euros, estos me pides que los compre por 13 o 15 euros cada uno. Y con lo cual tiene que ser muy buenos, porque si no... Mira, sinceramente, al final del vídeo veremos si realmente es bueno o no es bueno. Os pondré el cargador funcionando con los 5 amperios, con los ventiladores que ya cambié, ¿vale? Que ya algo rebajó el sonido. Y veremos cómo está con este. Lo que sí que os puedo avanzar ya, antes de nada, antes de abrir el paquete, es que el paquete está espectacular. O sea, sí, estamos hablando de dos ventiladores que son, si no me equivoco, 4 por 4 centímetros. O sea, son dos ventiladorcitos así pequeñitos. Atentos al dato, atentos al dato. Fijaos la caja que me ha llegado para, para dos ventiladorcitos enanos, ¿vale? Así que vamos a su apertura y efectivamente me llegan los dos ventiladores aquí dentro en dos cajitas muy premium, uno, ok, y dos, ¿vale? Las dos cajitas espectaculares, ¿vale? No hay nada más dentro, perfecto. Este en concreto es un Noctua, ¿vale? Un NF, ¿vale? Un NFA4X10, ¿vale? FLX en concreto, ¿vale? Premium Fan, tal, todo súper fantástico, súper cool y tal. Es un 3 pins que veremos luego, que si no me equivoco viene con un ladrón para convertirlo en 2 pins, ¿vale? Aquí lo veis, y al loro con el detallito que estoy viendo, señores. Ole, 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 packaging. Sí, señores. Atentos al dato, calibre de apertura. Estoy alucinando, sinceramente, para este packaging para unos ventiladores que yo sé que los utilizan para los ordenadores de nivel, ¿vale? Y en mi caso, pues lo utilizaré, pues lo he dicho, para el cargador. ¿Por qué busco que sea silencioso? Por una razón sencilla, pues que hacemos el Camino de Santiago, ¿vale? Si no estáis al corriente, podéis seguirlo en vipteam.com, ¿vale? Ya lo veréis en la descripción abajo, ¿ok? Vale, me parece brutal, sinceramente, el packaging. Vamos a seguir con ello, vamos a dejar este polvo aquí. Y vamos y por detrás, alucino, no me lo puedo creer. No me lo puedo creer. A ver, señores, si es que yo creía que ya se había visto todo. Packaging por delante y al loro, packaging por detrás que te abre con todas las instrucciones. Señores, es caro, es verdad, pero hay cosas que hay que reconocer que están de órdago. Y esto, para estos señores de Noctua, me quito el sombrero, ¿eh? O sea, tengo muy claro que voy a hacer una crítica al respecto, muy positiva, porque la gente que trabaja así se lo merece, ¿vale? Vale, y yo técnicamente no os voy a poder decir cuán bueno es el ventilador en sí, ¿vale? Pero por lo que veo por los dibujitos, nos están hablando aquí de que es una versión como mejorada por el magnetismo, que lo hace más estable. Bueno, me lo tendría que leer en detalle y ya os explicaré, pero parece que el canal de viento es mejor, ¿vale? Y lo que sí que os puedo decir es que llega con 6 accesorios,
¿vale? En concreto, no sé si llegáis a verlos, son estos 6 que indica aquí, ¿vale? A ver si soy capaz de ponerlo un poquito más lejos. ¿Vale? Bueno, son estos 6 que son estos cables, pero vaya que los vais a ver ahora, ¿ok? Ok, pues sin más dilación me voy a dar su apertura, ¿vale? Abrimos, sacamos y este es el packaging. Me sigue pareciendo espectacular, sinceramente, limpio. Vamos a abrirlo. Esto lleva una tapita extraordinaria, ¿vale? Y aquí todo su ventilador, ¿vale? El ventilador que vamos buscando, y si no me equivoco, justo, no sé si llegáis a verlo, ¿vale? Pero estamos hablando de que es 3 pins. ¿Qué pasa? Que mi ventilador es 2 pins. Corche, ya tengo problema. Vale, ahora que me tocaría hacer, vete a la ferretería, compra un 3 pins, empálmalo a un 2 pins para poder acierta con los cables positivo, negativo, neutro, o los que sean, que no tengo ni idea, ¿vale? Y empálmalo y empálmalo bien. Vale, pues aquí, señoras y señores, si no me equivoco, y creo que no me equivoco, tal cual, clavado, de 3 pins, señores, ¿vale? O sea, conectaríamos 3 pins a 3 pins, ¿vale? Macho y hembra, y me viene a 2 pins, señores. En concreto es un 3-2 pin adapter NAAC2, ¿vale? Viene el otro que en concreto estamos hablando de que es un Low Noise Adapter, ¿vale? NA-RC11, ¿vale? Y el tercer cable es una extensión de cable NA-EC2. Los que sabéis lo tendréis clarísimo. Y además viene con 4 tornillos que son para sujetarlos, opción 1, ¿vale? Tienes esta alternativa que es así en silicona, con lo cual lo pones y quedará fijo súper bien, ¿vale? Cogiendo el ventilador y cogiendo el punto en concreto. Y también tienes 4. Y tienes también aquí una cosita que no sé sinceramente lo que es, pero os lo voy a leer y así lo sabréis vosotros. OmniJoin cable NA-JC2. Vale, pues a partir de aquí nos vamos a probar el cargador, cómo sonaba o cómo suena, y luego veremos pues cómo queda una vez modificado. Bueno, chavales, siguiendo el vídeo, como podéis comprobar, este es el cargador de 5 amperios, ¿vale? El típico chino que compramos, yo creo que la mayoría, ¿vale? Ok, vale, yo en concreto, ¿vale? Lo tengo con un XT60, ¿ok? Que lo que me permite es que si algún compañero quiere cargar, aprovecha el XT70 y se lo puedo prestar, ¿vale? Ya sea, pues, salir controlando bien las polaridades, ¿ok? Y está todo controlado, ¿vale? Vamos a lo que nos interesa, que es el tema del ruido del cargador. He conectado la rueda, ¿vale? Y vamos a medir el ruido del cargador, ¿ok? En el momento que lo enchufe, para ello, para que lo veáis, ya que en casa es un poco más complicado, ¿vale? He cogido un medidor de decibelios del mismo móvil. No me complica mucha existencia ni me he hecho comprar un cacharro, ¿vale? Cuando entro en silencio veis que baja a los 38-40, ¿vale? Decibelios. Y ahora enchufo. ...60. Para ser exacto, 60 sería el ruido que hace. ¿Soportable? Sí. ¿Estás en un bar, estás en cualquier sitio y pides para cargar? No pasa absolutamente nada. Handicap que nos encontramos cuando te vas a dormir en el Camino de Santiago, que es compartido el dormitorio, claro, esto no puedes poner a cargar porque es inviable, ¿ok? Vale, pues para ello, cuando hayamos hecho el cambio por los Norton, ¿vale? Veremos realmente el cambio que tenemos, ¿ok? Venga, pues ahora seguimos. Ok, pues bueno, ya tengo el destornillador en mano, así que voy a hacer el desmontaje, que la verdad es que es muy rápido.
tiene 4 tornillos en el extremo, tanto de un lado como del otro, y podremos sacar esta tapa superior, ¿vale? Así que voy a ello y ya os lo pondré en rápido porque si de hilo, ¿vale? Bueno, pues ya estamos en modo apertura, ¿okay? Abrimos un lateral, abrimos el otro lateral, levantamos la tapa, ¿okay? La retiramos y aquí vemos, lo voy a cambiar para que lo veáis, ¿vale? Que tenemos aquí el ventilador, ¿okay? Que es lo que tenemos que cambiar y que conecta en este cablecito a esta pieza, ¿okay? Y que aquí, pues 3/4 de lo mismo, tenemos el otro ventilador y la otra conexión. Pues procedo a ello, no tiene más misterio, ¿ok? Pues venga. Bueno, pues ya hemos sacado el primer ventilador. Esta es la marca del ventilador, en concreto es un Sunon, ¿vale? Un 0,96 vatios, DC 12 voltios, bueno, hasta aquí puedo leer. Bueno, pues como podéis comprobar y como decía antes, ahora que procedo a poner los Noctua, ¿vale? Y como he comentado antes, este es de 3 pins, pero como tengo aquí el ladrón o lo que cambia de 3 a 2, pues procedo a colocarlo fijándome en la ranura, ¿vale? Ya la tengo, con lo cual vamos a intentar ponerlo sin romperlo, ¿vale? Ya lo tengo puesto y ahora ya lo tengo aquí en 2, con lo cual aquí vengo a conectarlo también. Ok, pues ya lo tengo conectado y ahora voy al otro, ok. Venga, pues ahora os enseño cómo suena. Bueno chicos, ya tengo los dos ventiladores conectados con su ladrón y voy a enchufar para que veáis cómo rueda y el ruido que hace. Impresionante. Prácticamente ni se oye. Espectacular, la verdad. Voy a poner los decibelios aún sin estar en la caja porque está increíble. Ok, preparados. Increíble. Ahora están apagados los ventiladores. Extraordinarios, señores. Importante, cuando los ventiladores están colocados dentro de la caja y cerrada, la caja hace de caja de resonancia, aumentando el ruido. Aquí tienes la medición. Aquí va mi resumen. Silencio de la zona de test, 38 decibelios. Los Noctua fuera de la caja, 44 decibelios. Los Noctua instalados en la caja, 45 decibelios. Ventiladores Sunon dentro de la caja, 60 decibelios. Cuando yo hablo, 75 decibelios.